Рашәарамза 7, 1977 шықәсазы Ҟарачы-Черкесск аԥсуа литературеи аҟазареи рымшқәа ирылагеит. Рашәарамза 7, 1991 шықәсазы мраҭашәаратәи архәҭақәа ргәыԥ иалгаз адесантцәа рбаталион Аҟәаҟа ииаган. Аԥсныҟа иааз СССР атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ аинрал-полковник Очилов иазгәеиҭеит, адесантцәа рбаталион арахь раара аполитикатә хықәкы шамам. Иара убри аҽны иара диԥылеит Владислав Арӡынба. Рашәарамза 7, 1993 шықәсазы Урыстәылатәи аҵарадырреи алитературеи русзуҩцәа ргәыԥк Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Борис Ельцин иахь ааԥхьара ҟарҵеит. Уа иазгәаҭан, Урыстәылеи Қырҭтәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра иҟоу аҭоурыхтә ҭагылазаашьа ҳасаб шазнамуа, Урыстәылатәи аҳәынҭқарра, Урыстәылаа, иара убас ԥасатәи Қырҭтәылатәи ССР иқәынхоз хыԥхьаӡара рацәала ажәларқәа, аԥсуаа, ауаԥсқәа, егьырҭ ауааԥсыра рхаҭарнакцәа нарыдкыланы, Қырҭтәыла аганахьала агеноцид ишҭанаргыло. Ашәҟәы рнапы аҵарҩит Сергеи Михалков, Рауль Мирхаидов, Борис Дубровин, Виктор Боков, Александр Чаковский, Иван Стандиук, Егор Исаев, аҵарауаа Вадим Кожанов, Александр Кузьмин. Рашәарамза 7, 2004 шықәсазы Германиа Бундестаг адепутатцәа Аԥсны иаҭааит. Аиԥыларақәа рҿы урҭ зҿлымҳара арҭеит Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа, аԥсуа-қырҭуа еимакы аҭышәныртәалара иадҳәалоу азҵаатәқәа. Рашәарамза 7, 2005 шықәсазы Аԥсны апарламент ҳтәылаҿы ахәмарратә бизнес иаҿагыланы иқәгылеит. Рашәарамза 7, 2012 шықәсазы Женева аусура иалагеит Мраҭашәаратәи Кавказ ашәарҭадара азҵаатәқәа рзы аимак-аиҿакқәа 20-тәи рраунд. Уи рхы аладырхәит Аладатәи Уаԥстәыла, Аԥсны, Урыстәыла, Қырҭтәыла, Еиду Америкатәи Аштатқәа, Еиду Амилаҭқәа Реиҿкаара, ОБСЕ, Европатәи Аидгыла рхаҭарнакцәа. Рашәарамза 7, 1936 шықәсазы диит Павел Флоренски, анефти агази рзы Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, Аԥсны аҵарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу академик, Аԥсны ашәҟәы шкәакәа авторцәа ируаӡәку. Бџьаршьҭыхла аимак ахьыҟоу аҭыԥқәа рҿы аекологиа азҵаарақәа инапы рылакын. 1993 шықәса цәыббрамзазы иара Аԥсны даҭааит, Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәра шымҩаԥысуаз ибеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы алекциақәа дрыԥхьон. Рашәарамза 7, 1945 шықәсазы диит Леуанти Гыцба, илитературатә псевдонимс имоуп Гыц Асԥа, Леон иорден занашьоу. 70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә ԥара активла далахәын. 1984 шықәсазы иҭижьуеит раԥхьатәи ироман «Аиҭеира». Анаҩстәи ироман «Кьараз» иаанарԥшуеит ақырҭуа меншевикцәа рнапаҟны иҟаз Аԥсны ахақәиҭреи асовет мчра ашьақәгылареи ирызку аҭоурыхтә хҭысқәа. Ақырҭуа-аԥсуа еибашьраан 1992-93 шықәсқәа рзы Бзыԥтәи, Гәымсҭатәи афронтқәа рҿы комиссарс дыҟан. 1997, 2001 шықәсқәа рзы Гыцба икьыԥхьит хышәҟәыкны ишьақәгылоу ароман «Мшынҵа», «Ашьоура», «Ашықәс». Урҭ ирныԥшуеит 1992-93 шықәсқәа рзы ақырҭуа-аԥсуа еибашьра иадҳәалоу ахҭысқәа.